Нӕуӕдзӕм уӕззау азты мардмӕйы бонтӕ хуссарирыстойнӕгтӕн ӕрхӕндӕг систы ноджы иу тугкалӕн ӕгъатыр цауӕй. Гуырдзыстонимӕ арӕныл уӕвӕг ирон хъӕу Хельцо ӕнӕхъӕнӕй басыгъд гуырдзиаг неформалты къухтӕй. Пользуясь тем, что немногочисленные силы осетинской самообороны сосредоточились на защиту Цхинвала, грузинские вооруженные формирования с огнем и мечом прошли по беззащитным селам, в которых остались одни старики. Наивные долгожители полагали, что надежно защищены священным на Кавказе обычаем почитания старших. Сгорая в пламени своих жилищ, они, наверное, так и не поняли, какое адское проклятие лишило человеческого облика их безжалостных палачей. Проходили месяцы, а правда о Южной Осетии была скрыта за завесой дезинформации. Гуырдзиӕгтӕ ӕргом хӕст расидтысты хъӕуы цӕрджыты ныхмӕ. Ӕхстой сӕ алыхуызон хӕцӕнгӕрзтӕй, Дисеуы къуылдымӕй. Ӕнӕхъӕн къуыри Хилцойы фӕсивӕд уыцы нӕмсӕр хӕсты тох кодтой знаджы ныхмӕ. Нӕлгоймӕгтӕ хъӕу хъахъхъӕдтой, уӕлӕ уым Едис уӕлмӕрдмӕ, хӕум Сырх дзорӕй хонынц, уӕлӕ уым хӕум сӕхицӕн стъоп сарӕзтой мӕ уырдыгӕй хъахъхъӕдтой. Нӕ хъӕуы алыварс и 40 гуырдзиаг хъӕуы, мӕ сын цы сарӕзтаиккой, Ӕвиппӕтӕй сыл ӕрхъула кодтой мӕ. Иу та дзырдта Бестаутӕй Гурам хуынди, хъӕуы райдианы хӕуцыран молодой лӕппу, иунӕгӕй хӕцыди семӕ хум. Ӕмӕ йыл ӕрхъула кодтой мӕ нӕмгуытӕ куы фесты. Уӕдӕй сте фехстой мӕ амардтой уый дӕр. Иу та нӕм мӕнӕ Хуыгатӕй Ацӕхъуыны, уый уже мӕнӕ двухтысячный кӕцыдӕр азты уыди. Гуырдзиӕгтӕ схъуыззыдысты, ӕртӕ мӕ дзы дыууӕ йӕхӕдӕг амардта, иннӕ йӕхи фехста. Мӕхи ӕдермӕртӕ мучается. Хилцойы хъахъхъӕнджытӕн сӕ нӕмгуытӕ куы фесты, уӕд Ксуисы, Дисеуы, Мереты ӕмӕ Къустийы хъӕуты цӕрӕг гуырдзиӕгтӕ ӕрхъула кодтой хъӕу. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай уӕдмӕ ӕдасдӕр бынӕттӕм куыддӕрты ныххӕццӕ сты. 25 число ӕмӕ нӕ Ереды трагедия куы Уый фӕстӕ, иу къуырийы фӕстӕ уый 18 уыди мӕ 25 27 число мардмӕ хъӕу сыгъдис, мӕ нын никуыд уыди уырдӕм бахизӕн. Пожарный нын уыди рацио. Мӕнӕ рацио дӕр нал скуыста. Мӕ уже нал зыдтам, что тут творится. Стӕй чидӕр хъӕдыл ӕрхызти, мӕ нын загътой, сами первый махон басыгътой. Мӕ я зыдтам, что уже хъӕу судзы мӕ хъӕу басыгъди. Мӕнӕ ракодтой уырыссӕгтӕ. Скъорийыл сбадтыстӕм, нӕ хъӕуккаг лӕппуйы ракодтон ӕз. Ередейон куы схӕццӕ стӕм, уӕд кӕсӕм мӕ гуырдзиӕгтӕ уым иуылдӕр хуыссыдысты, лебитӕ леттыл хуыссыдысты, сӕ автоматтӕ, сӕ газы пълитатӕ уыдысты, боцъоджынтӕ афтӕмӕй лӕууыдысты. Мӕ куы рбахӕццӕ стӕм сӕ клубы июнкиад, нӕ машинӕ ныстуки, фыртасӕй шофер куыддӕр фӕиди, мӕ нын нал скуыста нӕ машинӕ. Мӕ бытъертӕ размӕ сты, мӕнӕ стӕй фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтысты, мӕнӕ акодтой. Мӕ куыддӕр хъӕумӕ ӕрбахӕццӕ стӕм, афтӕ кӕсӕм, мӕ хъӕуы иу цъиу дӕр нал уыди змӕлӕг. Хӕдзӕрттӕй ма афтӕ ӕнӕбары фӕздӕгтӕ калдис. 280 хӕдзары басыгътой. Мӕ хъӕумӕ куы ӕрбахӕццӕ стӕм, ӕд хъӕуастӕумӕ куы ӕрбацыдыстӕм, ӕд кӕсӕм, мӕ 40 гуырдзиагы бадтысты чемодантыл. Мӕ къампот нуӕзтой, ӕвӕццӕгӕн сӕ радавтой, уыдон сӕ чемоданты уыдысты мӕ. Мах куы федтой, ӕдалыгъдысты. Мӕ ма иу куыддӕр йӕ къух фӕйд кодта мӕ ахауди, мӕ ӕз рацахстон. Мӕ ма йыл ныккалдтон ӕмӕ нӕ уырыссӕгтӕ байстой. Мӕ уырыссӕгтӕ бытъеры ныппӕрстой. Стӕй нӕхи хӕдзармӕ слыгътӕн. Мӕ хъӕр кӕны мама, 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 мӕнӕ дӕр мама, нӕдӕр ничи, сыхӕгтӕй дӕр ничиуал и, ничи нӕ кодта. Стӕй хъӕр кӕнын райдыдтон, удгас ничиуал и, удгас ничиуал и, мӕ чидӕртӕ зӕронд устытӕ, чи картофармӕ сбырыди, чи кӕрдыге, чи кӕрдыге. Мӕ афтӕмӕй стӕй мын ӕй загътой, дӕ мадтам хом нӕ хъӕдырдӕм дам алыгъдысты. Мӕ мадитӕ ӕртӕхсӕв уыдысты хъӕды. Мӕ стӕй хъӕд хъӕдахызтысты Дменисмӕ мӕ Дменисы ӕфсымӕртӕм уыди ху. Стӕй уже мӕ бон куы базыдтон, что хом ничи. Уӕд райдыдтам хӕдзӕрттыл зилын. Ӕз хӕусы Уалыты Маир ӕмӕ ма иу лӕппу уыди ноджы Хуыгатӕй Гиви хуынди. Ортӕ уым царди дӕр. Ӕмӕ уыдон райдыдтам зилын мӕрдтыл, удгӕстыл, чи ма и куыдмӕ. Ӕхсӕз марды ссардтам хевӕд. Ыскъоримӕ сӕ хостам мӕ сӕ уым ыскъори кӕрӕдзи сӕртыл сӕвӕрдтам. Бестауты Къаркъус хуынди, участник войны ӕмӕ Тадиус. Чысиаты Тадиус, мӕ иу та Чысиатӕй Сакино. Уыдон сау быны над фӕкодтой гуырдзиӕгтӕ. Зӕрӕдтӕ уыдысты, тынг зӕрӕдтӕ. Мӕ уыдон дыккаг бон раластам стемах. Ребята, сколько было боевиков? Мы двоих видели. А вооружены они были? Вот, да, вот оружие. Второго тоже сейчас забрали, но он убежал. Я ты съебал. Не в голову. Ни одного не поймали. Поймали. Вот взятый в плен грузинский боевик. Не, на колени. На Сколько тебе лет, а? Парень, сколько тебе лет? А? Сколько тебе лет? Сколько тебе лет? А давно воюешь? Сколько? Бабуси! Ну ничего, второй день что ли. Второй день, да? Баб, бабу! Вот ему 18 лет, он здесь, как он говорит, стреляет второй день. Так кто поставил боевую задачу, скажите? Штабе у нас есть, главарь там. А, как его фамилия? Гугутишвили, Дисеви, Окропиридзе. Мӕнӕ кӕмӕ нурын гуырдзиӕгтӕ укропиридзетӕ, уыдон алӕуцон постытӕ вӕрд уыди хъӕуалафа. Мӕ уыдон естественно хӕцӕнгарз, стӕй уыдон марынмӕ мах адӕм, марӕг адӕм ирты. Кӕд нӕ фыдӕлтӕ едедыстафтӕ тӕссаггонд, уӕддӕр ирон адӕймаг сывӕллон, зӕронд ус, зӕронд аз нӕ мардини. Уыдонӕн та уӕлдай нӕ уыди. Мӕнӕ Гобозтӕ иу гайоз, молодой лӕппу. Мӕ фехстой, мӕ фыццаг уый фӕцӕф и, фыццаг уый амарди. Йӕ туг фӕкалди. Стӕй ӕрцыдысты, уӕлӕ хӕхтыл рацыдысты. Мӕ уыцы пост уыди, уыдон дӕр. Уыдонӕй цӕф мӕлгӕ ничи акодта. Ну, цалдӕр молодой лӕппу уыдысты. Фӕлӕ хъӕу ӕрбайдысты, окружение скодтой. Мӕ чи цӕрӕн куыд уыди? Ну, сӕлгоймӕгтӕ афтӕ фӕлыгъдысты. Хом чи баззади, къуылых, хӕстон инвалидтӕ. Уыдон зылдысты, мӕ кӕй йӕфтой, просто морты фыд. Хуыгатӕ иу Сергей, ахӕм дзӕбӕх уӕздан лӕг. Фӕрӕтӕн, ну, гыццыл нуӕзтджын уыди, мӕ сӕ дӕрдтӕ мӕ фӕрӕтӕ амардтой йӕ хӕдзары размӕ. Мӕн ахӕм нӕ размӕ, мӕнӕ клубы размӕ. Зӕронд ус Куыдзион. Мӕл кӕддӕр йӕ хицау, мӕцӕн ӕвзист къухты сызгъӕрин дӕр нӕ уыди. Мӕн нӕ куымдта, мӕн йӕ къухыл ралыг кодтой. Дӕлӕ Бестаутӕй къаркъори зӕронд лӕг, хӕстон ирон, уый дӕр афтӕ амардтой. Ныр Чысиатӕй Герман ус, уый дӕр ахӕм. Мӕгуыр уӕздан лӕг, ирон лӕг куыд вӕййы, уый дӕр фӕрӕтӕй мардтой. Хӕдзар фӕндагмӕ ввахс чи уыди, уыдон цагътой. Фыццаг уал Стӕй уже хъӕуы ничиуал уыди, иугай цӕрджытӕ чидӕртӕ амард. Йӕ фыд, иннӕ дӕр сӕ мыггаг, йӕ хӕстон лӕг, Гигута, иннӕ Бестауты, мӕ адоны йас фос никӕмӕ уыди. Йӕ фыд Хъуыстани Хъызлар уыди. Мӕн фос сын атӕрын кодтой уыда. Мӕнӕ хӕстон лӕг чи уыди, Гигута, уымӕн йӕ къух удгасӕй ралыг кодтой. Мӕ йӕ фыд мӕ уыцы Бестауты ӕртӕ мӕ сӕ удгасӕй баныгӕдтой. Уӕртӕ кӕй кой кодтой, укропиридзетӕ, ахӕм фыдмитӕ кодтой. Идеология, советский идеология, куыд уыди, скъоламӕ имӕ сӕ лидер чи уыди, цас ихын скъоламӕ имӕ цыдыстӕм. Дзуары бон исӕн уыдыстӕм. Фӕлӕ идеология йӕ уыди афтӕ иу дӕр стӕм ӕфсымӕртӕ. Мӕ ирон лӕг ӕфсымӕр кӕй схона, уый афтӕ баззади ӕфсымӕрӕй. Мӕ уыдонӕн афтӕ нӕу. Абон ме фсымӕр дӕр мӕ стӕй гамсахурди афтӕ нӕ, уый дам де знаг у. Уыцы наци лӕгуӕн куыд хъума? Ирон адӕм менталитет сложный у. Ссӕдзӕм азты сыгъд бакодтой. Йӕ альбиртӕ дӕр бахаудтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Стӕй 18-20 кӕрӕдзи нацийӕ у, ну, смердзӕ. Мӕ афтӕ расидкой, сбастой мӕ дам. Гуырдзимӕ уже куыд ӕфсымӕртӕ афтӕ райдыдтой цӕрын. Уый ма зоны, ӕддӕр уымӕн йӕ мидӕгӕй, йӕ зӕрдӕйы дӕр. Иу хъуг, дыууӕ хъугы дӕс фысы ма уыдаид. Аллахӕн. Где-то 230 хӕдзары уыдысты. Ауц фӕллойы. Стӕй уже уалдзӕджы халын кӕй нӕ судзын чи нӕ монолит ис, уый судзгӕ нӕ бакӕны, та халгӕ. Мӕ балӕ руистӕ арбутӕй цыдысты машинӕты. Мо афтӕ цӕй хъӕздыг дам цардысты, дыууӕ азмӕ дам нӕма нӕ фӕци ластгонд. Цӕргӕ дзӕбӕх кодтам. Уым иулӕр кусӕг адӕм. Несколько десятков осетинских сел более не существует. Вырублены виноградники и фруктовые сады, сожжены дома. Не всех жителей успели спасти внутренние войска МВД СССР, ведь у военных был приказ не вмешиваться в действия вооруженных сил Грузии за пределами Цхинвала. Иу та Чысиаты Герман ус, ӕви та скъолайы фӕстӕ хаудӕуыди мард, мӕ хъӕрццыгъайы лӕууыди ме афтӕ йӕ цӕсгомы нит кодта, хсыдта. Иу Бестауты Нина, уымӕн та, дам, йӕ риу талыг ластой ӕмӕ афтӕмӕй фехстой ӕмӕ стӕй мӕ хорз дустамыдта Пъурмарилиани, ну, кӕрдзындӕттаг, фӕлӕ, дам, фӕлӕ фехстой уӕддӕр. Ахӕм фыдмитӕй сӕ фӕмардтой 11 марды. Стӕй ма восьмой азы дӕр ӕртӕ амардысты, ӕртӕ дисевы уыдысты, ӕхсӕз та уым уыдысты. Ам иу гуырдзиаг дӕр ничи царди, ам цардысты мӕнӕ едӕн донӕн ардыгӕй фарс уыдысты Гобозтӕ, Хуыгӕстӕ, Уалытӕ, Къусрат Куыдзетӕ. Мӕ фаллаг фарста уыдысты Бестаутӕ, Чысиатӕ, Мӕлдзыгатӕ, Къусратӕй дӕр уыди. Мӕнӕн мӕ мадмӕ мӕ фыдон баззадысты. Мӕ мохты мин исудыстӕм ма хун бирӕ фестӕм сӕ цӕрм бавӕрдтой нӕ, уым тарстыстӕм, ӕз мӕнӕ Бесаутӕ ноджы иу лӕг Хазби чидӕртӕ афтӕ уыдыстӕм, йе чызджытӕ дӕр мемӕ уыдысты ма. Стӕй уый фӕстӕ мӕнӕн мӕ фыд нал зынди, мӕ мӕ фыды та фехстой мӕ уым нӕ сыхӕгтӕм бахызтис мӕ сӕм хуыссӕнты сӕрыл схуыссыди мӕ гуырӕццӕгӕн мӕ ничи нӕ зыдта, фӕлӕ уже йед кодтой, амардтой дон, фӕлӕ махӕн нӕ хъӕр кодта, афтӕ айхъуысти кодтой, мӕ фыдӕн мын амардтой Тадёзы чысиатӕ. Стӕй Нивгоричка мӕрдты рухсагат чысиатӕ мӕ уӕфтӕ Тадёзы да фехстой мӕ дон мӕнӕ нӕ сӕгтӕ мӕ уӕлтӕ йедтӕ уыдысты Бестаутӕй дӕр валон дисаусмӕ. Мӕ дон уый хӕдзары хуыссы. Уырдыгӕй уже йедмӕ цыдыстӕм, чъребонмӕ нӕ кодтой. Мӕ мӕ фыды дӕр стӕй сет кодтой, мӕнӕ цӕрӕнбон бирӕ иуля бацыд, иуля базыдта. Мӕ мӕ сӕр ластой мӕ мӕ фыдӕй дарддӕр ноджы дин Сакиной, Чысиаты Сакино, Бестауты Карго, уыдон уыдысты сыхӕгтӕ. Ӕмӕ Сакинон йӕ хъуг дӕр басыгътой, афтӕ ӕмӕ богъ кодта, скъӕтӕй мидӕг богъ кодта хъуг. Ӕмӕ Къоркъозмӕ та мӕгуыр бацыдысты мӕ йӕ мет кодтой, мӕ дӕр уый дӕр тынг хъыгдардтой, афтӕ, афтӕ ме даже чындз дӕр ын бахъыгдардтой. Мӕ фыдӕн йӕ риуыл дӕр уыди, йе ӕхст-иу дӕр афтӕ, къахы онг-иу дӕр уыдис цӕфтӕ, не дӕр хӕстон лӕг уыдис мӕ цӕфтӕ уыди иуыл дӕр. Фӕстӕ стӕй хӕдзар дӕр нын басыгътой, землетрясение дӕр уыди, уӕддӕр нын ныккалди нӕ хӕдзар дӕр. Уже цӕудӕм куы бакодта, ном нымӕг нӕ хъӕуккаг сылгоймаг уыди Болатӕй. Мӕ хойдӕр мӕгуыр, мӕ хойдӕр уыцы рӕстӕджы ма кодтой мӕ цы устытӕм нӕ бакуымдта, дон мӕ хистӕртӕ цъусдзедӕй дӕр рынчын уыдис мӕ мӕ фыд мӕ лӕгтӕ йед кӕм уыдис, уый дӕр уым схуыссын кӕнын кодтой. Нӕ дзы бирӕ амардтой. Дӕлӕ мӕгуыр Германус, Чысиаты Германус, йӕ цӕстытӕй фехстой, цӕстытӕ стыдысты мӕнӕ скъолаты, мӕн алтӕккӕ ацыран уыдис. Бедъойы дӕр акодтой, сӕ иу та Гоги, Уалыты Ефимы дӕр. Гобозты та ередӕй рацӕцыди мӕм гуырдзиӕгтӕ бахъыгдардтой мӕ, йӕ фӕрдот фӕкодтой, фӕннодӕй фӕкодтой, мӕ зунд фӕкодта мӕгуыр мӕ стӕй уже уӕдӕй фӕстӕмӕ нал цыди мӕ йӕ ус уже афтӕ сси мӕ йӕ ус амардта, йӕ ус дӕр амардта, бирӕ тӕригъӕддзинӕдтӕ дзы ссардысты мӕ дзы бирӕтӕ ӕрцыди. Мӕ мӕлдзыгаты Гиви та мӕгуыр мӕнӕ ереде кӕй сет кодтой, хай хай раздӕр сет кодтой, раздӕр мӕ хай та дам уым цъери бакодтой. Мӕлдзыгаты Гиви, мадам уым басыгътой, ӕмӕ афтӕ дзырыхъуыст. 35 азы рацыди, мӕ сын ӕппындӕр ницы дӕр сын арызти, мӕнӕ ма сӕм, мӕнӕ ма сӕм нӕхуыдтӕг цыдӕртӕ ныффыстон, нӕ сӕ Джули бакодта йӕ мидӕг, ӕвӕрдта сты фыст. Уыцы цауты фӕстиуӕгӕн хъӕу сӕдзӕрӕг ис. Уавӕр фӕивта, Ирыстон знӕгтӕй куы ссӕрибар кодтой, уӕд. Адӕм сӕ цӕрӕнуӕттӕм здӕхын райдыдтой ӕмӕ куыддӕрты амӕлттӕ кӕнгӕйӕ сабыргай сӕндидзын кодтой сӕ цард. Хамыййас сывӕллӕттӕ уыди, афтӕ 68 азы фӕдӕн скъола. Мӕ уыдыстӕм стӕсмӕ ссӕдзӕй авдмӕ беклас. Мӕ дзы стӕсмӕ ссӕдзӕй астмӕ ссӕдз уыдысты хилчырӕгтӕ. Иннӕтӕ Земучери Сатихъар мӕ Дменисы. Мӕ стӕй 10 азы фӕстӕ ӕртӕ къласы уыди уже, мӕ та уыдысты 48, 48 мӕ сӕ 60 лӕттӕ хилчырӕгтӕ уыдысты. Ам сывӕллӕттӕ уыди. Алы хӕдзар дӕр фондзӕй аст сывӕллон средний афтӕ уыди. 89 уже куыддӕриддӕр райдыдтой. Стӕй 90 азы уже уже чи куыд кодта, нӕ не то что тарсти, фӕлӕ сывӕллӕттӕ чи нӕ кӕны, мӕ сӕ сындӕггай сындӕггай цы нӕ вӕййы, цы нӕ вӕййы, то афтӕ нӕ цадтӕ кодтой. Хердам чи баззади, ӕзӕнтӕн фидар чи у, хи баззади. Мӕн цард чи федта, уый ардӕм нал здӕхы. Дӕ фыдӕн хъуыды дӕр никуы уыди Дзӕуджыхъӕумӕ цӕрынмӕ цӕуын. Мах ардыгон адӕймагӕн йӕ хъуыды кӕрон никуы уыди. Фӕлӕ вынужден ацыдысты. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы, дзырдӕуы ирон ӕмбисонды. Бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой ирон адӕм, райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ, сӕ бартыл дзургӕйӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы ирон лӕппуты хъӕбатырдзинады фӕрцы мах нӕ сомбон аразӕм сыгъдӕг арвы бын хӕдбардзинады, ӕмӕ нын бар нӕй нӕ истори рох кӕнын, фӕлӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дзурын нӕ кӕстӕртӕн, цӕмӕй йӕ уыдон дӕр зоной сӕрибар царды аргъ ӕмӕ нысан.